khususnya yaitu dari Bapak Bupati dan rombongan dalam rangka yaitu penanaman perdana HUMASA SEBBEL HEBA tingkat Kabupaten Simeulue yang ada di Desa Kota Batu ini. Untuk wilayah Kota Batu, alhamdulillah Bapak, kami sampaikan dari penanaman tahun 2019 kami sudah 2 kali tanam. Dalam 2 kali tanam ada peningkatan. Pertama panen kami menghasilkan 4 ton per hektar. Setelah itu 2 bulan yang lalu juga panen, hasilnya meningkat menjadi 5 ton per hektar. Pada sore hari ini kita semua berkumpul di lapangan terbuka persawahan yang sangat indah dalam rangka mensyukuri nikmat Allah yang sebentar lagi akan kita kelola, mudah-mudahan akan menjadi rahmat bagi kita semua. I don't do this often, you caught me off guard. All of my friends said you moved out west. You tell me stories underneath sunsets. Could it be more than just one night? Kissing the cab ride, head turning left, right. Get a ticket for 2 to wherever you choose. Drinking some red out of the blue. You say my name with your accent, makes me remember how much I missed you. Hope you're planning to stay for a million days. You'll be my summer in December. Hey boy, Alhamdulillah, benih situ bagentitnya tumbuh subur. Ini usia 14 hari. stole your heart and it was not for the taking. I'm bad at pretending, you know I'll be true. Sunday mornings and midnight lights turn into songs that you watch me write. Stole your sweater on that night, you took a picture, keep by my bedside. So you're mine when you're gone, baby, please don't be alone. I got my ticket to the west side. Nanti langsung kita menuju lahan pertanian untuk melakukan penanaman secara perdana yang langsung dipandu oleh Bapak Bupati Simeulue dan kita semua. Baik. Hey boy, trust my intuitions always. I'm not superstitious, I got lucky. Stole your heart and it was mine for the taking. It was mine for the taking.